الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد بعد المسلمون نأله لا تنتكلا نكسلك إلا صلى الله عليه وآله وسلم. mbaali bee konton na aniŋ mowomo niŋ a ya tara ko karantabaa la ñiŋ misilimiyaa katcaa kafutema ite be duniya tundi wo tundi to mme ala talla daani la alama ala talla yem be jerindi kesoo la ko keso le mu ayeŋ harije kanoma saata alama ala talla yem be jerindi kesootanoo la ko kesotano le mu ñiŋ ti ayeŋ harije ka jamfaa la wo be kolaatolimbaadiŋolu nna kaca kerkerta miŋ kama hani be a ketanbadinma fo de a siise itali banko ka a la ñininkaro do fanaati tebo miŋ naaka karantabañininka mun ne haramo te a ko katun ay ñim muyi ka fo ko niŋ haramu mondo dunta misilimo kono kono tili tan naani be salila ba alate la saloo mutala ako anda bola ni haramo siti fanolata misilimo balatili tan nani besal ka alatela salomtala ako foninkel be janjandin duniya kono ñinidirobe ke kan duniya kono ako kamala alaftañin na karanta ba faasi haramooa koyindi molu ma munema haramo ti ñiŋ kamala misilimol se hakkilo tuwaojababa a fo da ya sisiya baraka ba ke karo kuma yata andi da ya kubale fana yin yininka min bedanin haramola ba din haramu niyamu ya haramu wolemu, arabu kan kabe ka be andi tosutiyar wolemu ma harramahu ma wa allahuwarasolo haramu ala kila laƙila min haramun yandi walemun haramu wa haramu keta danken ya ban danken ya furin, wani danken ya haramuru lati haramun yin keta, o keta danken ya ban Walla keta, baro ban Walla keta kuma lati ban Walla keta daji ko ban Walla keta sotafen latiban? Fen nin a ya tara ku, ala nalaki layan ko fatan ko kawo kuwa kawo Kumi jinuboliti, wato misili mun yanta nyanta ko a time dafe ya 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 iyayya marle, annahu ma’amurun, shari’a, abubin kele, anyanta dan dankani ya ya iyayya marle, kela dankani ya la munela Anyanta bara jumale ya ya marle, ah, iyanta bara la ne, anyanta kuma kan jumale fola, ya ya marla kuma kan kendola fola. Anyanta daji ko jumale tale, ya ya marle ya alana la kila ya ya marle daji ko Anyanta, soto nyine nilin nyadil ala nala kila ya yaya ya marle ko halalo nyini i halalo soto. Wato ita, ya yi ya marle inyanta ululun ne su sokun, ni ba ali ya marle ita barala imari man sata laye ya mara yamin ana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tile, ah. wo kamala haramu Wolemu mu fatandi min nana minna niya alaƙila, ni ya ke zaron ɓomi haramu ko Aketa limani yi ta limaniya Aketa kan ban ta ban ta kuma ban ta daji ko feun ni ala na a ya ayi fɛn da fɛn na ko ma haramun manialid haramu haramun barewlet wani haramun haramu wani haramun limanial wani haramun lima haramu daji ko haramun wulet. na abuwa ya ma ko alakowarata ale musulmuli ya marle kuma ya kila riya man ye jan fi haramula Kila sallallahu alayhi wa aalihe wa lundusu tuta ala ba min keta abu hurira radiyallahu anhu ako kila ko sallallahu alayhi wa wa sallam. lundusu sotako. ya ayyuhan nas inna allaha tayyibun wala ya illa toyi وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون عليم وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم الله اكبر kila london sota tam a kusaibu a molu abu hurar ta hadiso hadisu a matakila da ƙila e mwallenka a tulmolo aliyin lanko ko alata lamimin sassanin walati abika bara mutan moma abika fenfen mutan moma fomin senate allahu akbar la ya illa tsaye ba limaniya alata limaniya no, a alata mutala ولم فلان كف ليمان يا ان الله طيب لا يقبل الا طيبا بارو بار بارو من كتاب حرام رونت الا بكامت كاتمون ان الله طيب لا يقبل الا طيبا داجي كو كسورين وداجي كو نورين الا بكامت Sotafeng norin, sotafeng haramrin, إن الله طيب على السنيات له من سنو لمات طيب من سكنو لمات أبيك فم متفوفهم يعني كسنياتا كنديات بارو ليمانيا لسنيانا لكنديا بمنطول يليمانيا كندو سوتو من سنياتا علي يامر من ينت أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره Ni limaniya ken doti, ni nan limaniya senoti, limani o limaniya manta lori yin kowar rokan abin limaniya n'orin walati abemi limaniya ba ta Ala bi kamuta. Kyubrila salam Ala ya kinan anata a kai tamayi ya fanni ke ma baka Anata Annata kila tasirin Saibol tema.

An tu'mina Billah wa mala’ikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir wa an tu'mina bil bilƙadar khairihi wa sharre. Limaniya min lotayinkan wo limaniya alaka wule limaniya ka limaniya ko anana malimmu, ana alabarulu, ya diya yadi ma ba. Ni ba kuma kuma anda tolna man kutol min ala kirkirta wulai kan odi daafin kotun nan, Wulam ta wahidote. Iye limaniya alala, ala malaƙulla, mil to mil man fuka fa ala ya do wadda min mai li malaƙotin limaniya wula. Ni aya tara yin yi, yio limaniya soto, yi limaniya kilariya mula nilaki ta bara. Ika kuma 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 kamfo, ika safe nomale, ala talla alkiya wa bai wilin dilali ayyukunti bo. Wo limani a lili Kennot, inna Allah Toyi la Yaƙubalu illa Toyi ba. to. ta baro luto, barul nyama, ah. nyama. albara kumin alayali yamarin yamin. ni nata. daji ko to daji ko fanna bole nyama ale ya marle i nyanta daji ko sambal wala nyama ni na ta sototo ale ya marle ya sota fen ke soto fen kendo ko min yal qur'an ko lobi nyamin kabin kila kontina ko ako inna allah la yaqbalu inna allah tayyib wa la yaqbalu illa tayyiba ako inna allah alam ala saniyata labika famuta famin keta fen sanuti ako ala la amara al’umminin bima amara bihil Mursalin, kilar ya mulu ya mar kuwa kuwa la ya isa ala wa kila na bijirin alaka kila ya mar minna, Akala man mantomul fanal ya mar roku Fanin alana ta samatin di, ni ya maru nga kirkirki kila dam male. rusul. كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم أتو الكيلار يا مولو كبو نوح نوحلا فكنا فكيلا كان صلى الله عليه وآله وسلم علي يا مرو من دلا كولمو علي الدمو علي علي دومو, علي دومو, علي دومو روكي حلالو لدومو من الطيبات فَإِنْ كن دولو علي ولا دومو وكن ديان أنين حلالو

ŋa ali harije kuwolu miŋ na wo le a feŋ kendoolu miŋ dadaali ye nŋa dandaali ala harijeñinio feŋ kendoolu kono ali harijeñini wo leto ali domoroo keneŋ feŋ kendoolu la feŋ betoolu minu maŋ ke haramoo ti kabri kilañe hadiso baŋ a naata kontinue kamoo le ali haaloo fo moomi ye a lon ko a wuluta haramo le kono a ka baluu haramo le la Aka haramoli siti, ta lila, wala wala wadaduwa bukaja jabe. kila abubuhori raka kuwa wadakarar rajul, yutilu Safar. ako kila kuma sita la yi ali la’ali halwafa, ko tamala ba ka tun tamu manyan ta a tamu kata atun min azab. A k'a wulan tamala kaira be, kono

imma keta londi ñini tamolete harije ñini tamole kabo nin ko bayi jila jilaya fana ka tilinin ka nya kan ka harje koyo ñini a be mi du'a jaabi dulaleti walana kila kabirafu, abu fo ka ko kila wa dakara alrajul yutilu as safar kemiyala tamala ba ka tawle mat asha aha aghbar wo tamo kono isaje fo Kan kan wuce, salakun be ya fi ya ta ka tamo wato k'a kun santi, ku a kuma beketa keta kan wuce, a kuma be jenjenta ne a confinantin bata kama. abo tamo bata kone yawon yadin isa, ala dane kan katon tamomin al'aduwa jabi dula albige, ya mudu ya dahu ila sama ya rab. Abi, ala ماري الا دان الا دان كيلاكو وما طعامه حرام الا بلوا كمنكا كنكونو كن حرام ولما حرام وليلا. وما شربه حرام الا من فغو بين حرام وليدي. وما لبسه حرام الا سيد فيو بين حرام ولدي وغذي, بال... وغذي بالحرام Abbalu ta haramole lila Allahu akbar kila Kabira ya fi akwafa, ‘Anayus ala ja abu le zalik, du'a bi duwa ja bi la wani ya di le, duwa bi ja bi lan ya finti le. Wato, ah. hadisotun aminsu jang wala hadisomi, iman musulmi ya fi tindani ma’aikatan jube. Amin satojan wani ka takwanyin hadisoni ya Masibu le tendi wa haramo bari anata min kerekere hadisoo laban la wole haramoo miŋ be dunne kono kono miŋ be le balo bala ani miya ya lonko ibe lore a ka ila baluobe loor min ka niŋ wol keta haramo ti ite niŋ dwaa jaaboo ja fatañola iniŋ duwa jaaboo jam dana a duwa jabo hani ite nu jam fataño lal woto sai

Walla, Sirifano la kan ila salwamu da tiltan nani, nko hadisul ta jele, ko min miya miyalonko, tabrani ya fintindi Ka kamuta abdullah ibn ani hadiso mi imam ya Ka kamuta abi kuraira. Bari hadiso mummi min Nata wa bunda man sahha. iman saha, bari min saha ta bunda tutorin haramu, mi wo buka keno ak sababu mi an ka hada madu ka duwa jabi moti yo nin aya tarasani mbi mu'min na balu ma haramoti fala salo la muto anin salo mutala nindu lanto salo la hadiso min na ko saloti mutala hijo mutala ko ma abu hurairah hadiso na ta nyam na ya singola la kirike kan seleta kul labbaike kal la labbaik wala sa'day nani haramun silafando nat bara hadisul be حديث الميانن كو دافو السند سنادو تول الى سنادو تبراني دو تندى، امام احمد دو فيند دار مسدره تبرانيه آه حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه انه تلي هذه الايه يا ايها الذين يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا سعد بن ابي وقاص يلتقو لكم عدو الله يجعلني مستجاب الدعوه قال يا سعد اطب مطعمك إلى دمره بيت يندق حديث فيه ضعف في سنده عند الثبراني حتى الثبراني نفسه ضعف هذا الحديث لوجود آه بما ت... آه لأن ابن جرير تفرد بإسناده تفرد بروايته ابن جرير على سند وترد ماله نين حديثه كرواية نين ني حديثه نين ضعفته بروكة نياوين يندق كلا نين ني حديث أبو هريرة نين حديثه دوجان إن الله طيبٌ La ya illa tsaye ba, ala bi man sassanon mansa saken dole mu a bigafen mutafa min saniyata kandiyat. Wato, wo kamar misili mun yanta jamfala katun ala soko da junubu min warat. An dun sarawar man boyi mun yanta salilar, bayi wabi andun. ni na ta ya jibe jan ala ku ta buka dafa matafisana ni salomiya lon nyam ala ta mutu salken. ka saukendat omi saloja ta behunle ila haramu min ke kano kan dole fanati wola toro fana kan. wo ala tallala Ya maro jan wulum ya ayyu hallari na amanu kulu min min Wole min yanta lallar fenwa, na la sidi fenwa, lallar la baluran fenwa laka fankan doti, akana a fen fenorin muta komin sauwa, subobin akana a haramo haramoti, komin mawular nafulo a har a tebulo ka mawular nafulo kan ka nafulo haramu sotoda, misili benyanta jamfalayin bundalali. O ko. abak mo kake duwa jabe moti ko min kila sabati ndin hadiso ko nyamin annu haramu ni mi ya domo mo ka foke la salon wa tilitan min na je lam futal baro nyaaw nyandin wole nin athara bi lam saho ni ko hadisul min saha je wole ala muto ala ya muta bole boromat nan ko salon nyim boy tetema katun nata juber la iman la bari nata ala kanyinin ka don isin na nan la saloti muta

Kala mbadi mala malan yinyan karakun makamin bedan dandin haramola sototo wala keta fenti haramu kalte-wakalte kalte takatala a lonka alala jonnatin miyalonka ya yamarle. fenta kan faye bula a ya maro noma ala ya yamar damin anin kila sallallahu alaihi wa alihi wasallam walatun

وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين